Mna Tonzima ngizalwa ngo-1932. Ngizalwa ukuba uFunga Tonzima. Emva kokuba ngakhula silima ekukhuleni kwethu-ke, ingimi omdala silima masingeni. Ngizalelwe kwi-Chicken Phakathi, ngizalwa nabantakwethu abangaba noma Italy. Olandelayo yanguZama uMfundisi. Emva kwakhe-ke yazi intombi-ke ngokuna-ke emva kwentombi yazo-ke wadlulisa apha entombini. Intombi-ke intombi eyendayo kwentombi yaba ngunoma eyithathu wendlela phethe wendlela phethe kwetsitsa. Wabuya-ke ey'kundleni ebuye endlini wahlala ekhaya. Emva kokubuya kwakhe endlini-ke wawusebenza noma eyithathu. Iy'ntombi lezi-ke zona-ke zange zifune ukwenza, zahlala apha ekhaya. Intombi ngikhulele apha kwi-Chicken Phakathi sisalusa ngolo xesha-ke embalini yethu njengoba sasikhula singabantwana sasiya esikolweni. Elo xesha-ke esikolweni sasingenabhulukhwe, sasinehempe ezinje ezinomsila apha ngemva. Ezo hempe ezo uye ngayo esikolweni. Hayi esikolweni usukela phantsi u-A sasifunda sinyukele sithi-ke ibanga elo xesha apha esikolweni ngaphandle incwadi yesine. Emva kwencwadi yesine-ke ukwazi uba uye kwezinye izikolo ke ezingaphezu kwezi ezinencwadi yesihlanu. Emva kwencwadi yesihlanu ukwazi ke ngoku ungene kwesithandathu. Emva kwesithandathu ukwazi ke ngoku uaplayishele ungena kwezikolo zitreyinayo. Njengoba ndithi ndanditreyina ukuchwela nokwakha. Ukukhula kwam ke utata wandiqaphela into yoba ndiyawuthanda umsebenzi wezandla. Naxa ndihleli noba ndihleli ndisebenzisa ukudlalisa le nto neento ezibunjwayo neento ezakhiwayo. Wabona apho ke ukuba lo mntwana ufanele uba ayofundela, awutreyinela ukwakha nokuchwela. Ebone loo nto isandla sam. Ndathatha iminyaka emithathu eMvenyana. Emva kweminyaka emithathu ke ndabuya, ndithi xa ndibuya phaa esikolweni kwangoku ndisafunda ndandisuka kwam ekhaya ndihambe ndiyothenga amaplanka ndenze izitulo apha ekhaya ndingekafiki. Kuthi ke eholideni ndiphinde ke ngoku ndiphinde ke sendifumana laa malana bendiyisebenzisa apha ekhaya ndingathunywanga uba ndenze ezo nto, ndisenza ukuthanda umsebenzi. Ndisiya ndivela esikolweni ndifike
ndenzela nto bendisithi esikolweni. Kade ke ndaphumelela ke emva koko. Kuthe ke ngoba ubaba noko sendimele bandleni ndathi-ke utata ndakuthetha naye. Noko utata ndicela uba noko ngoku ingathi ndibonela umfazi. Utata wandibonela intombi yakwaNtsikeni eMpumalanga, yatshata naye. Ikhazi ekwalotyolwa ngalo yaba lishumi elisithathu lenkomo. Yatshata ke emva koko. Engumtshata omhlophe asinyathi wethwala isagqumata esimhlophe nkosikazi. Mna ngelo sithuba ke kufuneka ube nesuti emnyama xa utshata. Ngaloo mini yomtshato kwakumna isikolo esikolweni ngenxaba kukho umtshato owenziwayo ungafundiswa. Kuculwa ke kukhutshwa apha ke ngokuna ke abantu engamaqela apha kulo myeni, beli qela lakulo mtshakazi. Kukhutshiswana ngomculo ke apha ecaweni. Kwakuthi ke ngoba kule ndawo kwakuthi xa sekungene igama, sekungene igama kubekho umkhwelo. Abafana baqabela amahashe kuhanjwe kuyodibana nabo kulo mtshakazi. Kwenziwe umkhwelo ke ngoku, naloo mkhwelo ke njengoba nina bakulo myeni nantsiya phaa, nanika ke ngokuna ke umyeni abe nehlanga lakhe ecaleni ninezigqumathelo ezimhlophe nani ngalo mtshato ke. Ngale mini ke ngoku uba kuzawutshatwa, kuzawulandelwa umtshato. Kuthathwe ke enkundleni, kuculwe, kukhutshiswana apha entlungwini apha kulo myeni akulo mtshakazi, kuculwa amaculo. Endikhonza itshetshi, Anglican Church. Kwathi ukhonza konke ndangumkhonzi. Emva koko ke ndanyukela ekushumayeleni. Emva kokushumayela ndinyukela kwinqanaba lenantsika lobusabhdikini, eli ke ngokuna ke ndingaka nje ke ngokuna ke ndibe ndiyisabhdikini ngokwasekonzeni. Ibandla eli thina ngoku kudala wawuhamba nebandla lakokwenu, ungazikhetheli noba ulandela ke uba ukhula abantu abazali bekhonza itshetshi, nawe ube ngumtshetshi uza kweza lethu.